Japralangso Tora Sarthe Auditorium Hall along Teron Chingrum Amei ajaimek kedengpon. Teron Langne, Teron Kongkat, Teron Milik pu chipupepin pen Teron tangte Teron ning isi kengkam isi chijor lonangpo athepi enponsi Teron Chingrum Amei mate thihek pen TCA Sarupathar ahavar amei pen Teron Chingrum ajaimek mesen pen dengponlo. Lasonsi pini arni niphai 17 arni lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlopon Japralangso jutang aklam Tora Sarthe Auditorium Hall along Teron Chingrum Amei ajaimek dengponlo. Pini bangso Teron Chingrum Amei along Noren Teron pen mei charipon lapen adunthu Kensing Teron ahin pensi alohi pachini lapen mei athepi klardak pen than pachiniponlo. Bangso Teron Chingrum ajaimek along alohi sarpo aman pen TCA Tiripi amei dunmeiphu Noren Teron, kongchunbang Dhoneswar Teron, rapchunbang Kensing Teron pen chenglok penang an man pen kedo kethe kiding atum chetongdunsi mei along arni pidunlo. Anparta TCA Sarupathar havar amei setame sengponlo. Laso arbu kesengpon along Sonjit Teron meiphu, kongchunbang George Teron, pachethang chunbang Moniram Teron atum aphansi rat atum chedon sar pen TCA Sarupathar havar amei aphan arbu pekponlo. Lapen bangso amei along kachophapon alohi sarpo atum pen Teron hemtun isi kemesen akengkam kachijor thekji aphan chingki chethan chimumponsi Teron Chingrum Amei mesen pen pechunponlo. Borjan pen Biren Teron, Time News, Diphu. Laso atheron atum aphan kangrum thekthedet. Laso athepi angot. Lasi hala bangso atingkai, atingsai ateng le kadokave ahavar pen chetong ake, ba ne ake, laso abirta long ake, laso ajoine pen. Tangte aphrangsi nanglitum media bitung atum todap pen non an birta nangkedun theng apot aphrangsi nelitum Teron Chingrum Tiripi Amei ahin pen nanglitum aphan kurvangthu nangpajirlo. Pini ladak nelitum Teron Chingrum Tiripi Amei ahin pen party patirpiponsi Sarupathar Teron Chingrum havar amei apharman pini nelitum labangso amei sengponlo. Lasi labangso amei along meiphu lapen kongchunbang pen danglok klembangphu atum aphan ingvaiponlo rat chekroipet pen. Lasi nanglitum pherangke athengno pini ladak non hetjong Sarupathar Teron Chingrum havar amei apharman kesengpon meiphu lapen kongchunbang amen neli ahin pen nanglitum thengno than pachini kangtung. Lake lalo je meiphu Sonjit Teron lapen kongchunbang mate General Secretary George Teron, alanglitum banghini aphan rat chekroipet pensi pini labangso dak Sarupathar Teron Chingrum havar amei apharman alanglitum aphan ingvaiponlo. Non aphrangsi neli nanglitum aphan klardak pen pachini kangtung lalo je chu kedamtang ningkan 2024 September achiklo dak December, September achiklo Diphu Press Club along nelitum mei padolo. Halaso amei along Karbi Anglong det kali, angtan kedo ateron atum aphan chingrum pen nelitum isivet kedo pen nelitum kachini thekji, mate kurjon angbong chechini thekji aphansi nelitum halaso dhu akemang padosi haladak nelitum rat amepi ason judak Diphu Club along dolo. Ladet pen Diphu Club along dodet pen angko December chu kedamtang 2004 aningkan December achiklo Volongkom Aji along haladak nelitum Tiripi Amei arpu chepeklo. Lapen la arpu chepekdet pen angko nelitum Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Irrigation IB along nelitum hadak first executive ingni do. Lasi halaso first executive kangni along labangso amei along nelitum isi cheparailo je 26 havarmei mate Teron Chingrum havarmei seng nangji pu haladak cheparai pen atengsi pini ladak sitame nelitum Sarupathar Teron Chingrum havarmei aphan pini sengpon. Lasi non nelitum pini pen kesengtang havar 26 angbong pen pini ke havar 11 sengpon tanglo. Aphrangsi ke nelitum Nokhum throk mate la nelitum kurjon angbong kachinghon thekji aphan mate manpeng kachipi thekji aphan laso athirpi enponsi nelitum la Teron Chingrum Tiripi amei ta senglo. Athe nelitum Teron det kali, ilitum Karbi kurpho atum ke kedo chihijik jam. Kedo chihijik jam. Nangli jongjong nanglitum methang aporial aphan sitame nanglitum chechinine dopik. Laso athirpi ensi nelitum Teron Chingrum amei Tiripi sitame nelitum senglo. Lapen nelitum la Teron nonghup throk sitame kesung keboi adhu nelitum kurjon angbong koson abidi pen kacherapsi kesung pen nelitum chingrai thekji ma. Laso athirpilo eson ke. Lapen eson pen abangke nangli non akai adhu ke hikha bida bo sitame nelitum kurjon angbong sitame, kurjon angbong detdetlo nanglitum, ilitum Teron kurpho angbong sitame ilitum kesung keboi adhu sitame nangli lo thek-o sitame tangka maha kadure ajoine nanglitum akangtui angdeng lo charli dun thekthedet lason abangphu bangphi do. La det kalilo lapen nangli keso ke-un-e sitame lo nangli tangka kadure pen ajoine pena an ilitum Karbi kurpho atum apran dam. Lahai pen nelitum mathasi patirpi ponsi nelitum Teron Chingrum Tiripi amei ta senglo. Lasi halaso adhu, laso Teron Chingrum amei Tiripi seng nang pu ke aphrangsi abangke nelitum along bidisarlo, akehai Rupsing Teron MLA, alangli sitame nelitum Nokhum throk kurjon angbong chingrum pen kesung adhu kosonsi bidi suri chipi pen kesung chepajok thekji ma, laso athirpi ensi nelitum Teron Chingrum Tiripi amei ta nangsenglo. Lapen Teron Chingrum Tiripi amei first executive amei kepado ateng pensi pini sitame ladak nelitum Sarupathar Teron Chingrum havar amei apharman sitame nelitum mei sengpon. Nelitum Teron Chingrum Tiripi amei ahin pen ke Karbi Anglong arat aphan ke lalo je. Ilitum Karbi kurpho atum ke jongsi non nelitum la Nokhum throk Teron Chingrum ason jongsi seng pote nanglitum sitame chesengrep si keme. Athe labangke jongsi ilitum jongsi chesengreplo pote kesung keboi adhu sitame ilitum kacherapji aphan joipik lapen kesung pen kachepajokji aphan.